Along my mingla, Vyachnawaro, New Balovia, now so notcher, along my song munijare, PUBG Mobile RP, T-Cycle 3 Season 9, C3S9 M18 RPO Chimesuin, Tine game now at me, hi, be a chaparibia, DVDU match not an agent ago, M18 a week 1 or week 2 or RP mission, Rekuzum Blue Piam, let Hanapata be my Tese, Popiapi, Doma, be chaparibia, Tajanjano video leo, Sasong Chibo, Taito no Baribia, K, the such a row, chain him so every video leo, Salayaubia. Okay, the such a mouse on the agent only in a RP, we be by mission, we ပြီးပါဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် ဒါကြောင့်ကလပ်စင်မုံမှာပေါ့ဗျာဒီကဖလေဂန်in 6 matches with teammate in ကလပ်စင်မုံဒါကြောင့်ကလပ်စင်မုံမှာကိုယ့်အဖွဲ့တငယ်ချင်းနဲ့အတူခုနှစ်ပွဲဆွဲရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုမစ်ရှင်ကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ visit the social lobby of 10 different friends ဆိုရင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တစ်ချက်နေပြီးမှာပေါ့ဗျာဒီအချက်လူပုံစံပေါ့ဗျာကိုယ့်အဖွဲ့တငယ်ချင်းရဲ့ကျွန်တော်လော်ဘီမှာကျွန်တော်ဝင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျဒီလိုပုံစံကျွန်တော်စေရောက်ရဲ့ကျွန်တော်လော်ဘီကိုဝင်လိုက်တယ်ဆိုရင်တငယ်ချင်းတို့မစ်ရှင်ကပြည့်သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျဒီလိုပုံစံပေါ့ဗျာတငယ်ချင်းစေရောက်ရဲ့ကျွန်တော်လော်ဘီကိုတငယ်ချင်းတို့နဲ့
and 416 နဲ့ရန်သူ24ယောက်ကိုတတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခု mission ကိုရှိမယ်ဆိုတော့ pick up an EWM in 3 matches in classic mode ဒါဆိုတော့ classic mode မှာ EWM ကိုပေါ့ဗျာ3ဘွဲ့ကျော်ကောက်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာနောက်တစ်ခု mission ကိုရှိမယ်ဆိုတော့ eliminate 3 enemy with car 90 in classic mode ဒါဆိုတော့ classic mode မှာ car 90 sniper rifle နဲ့ရန်သူကျော်3ယောက်ကိုတတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခု mission ကိုရှိမယ်ဆိုရင်တော့ survive for a total of 200 minutes in classic mode ဒါဆိုတော့ classic mode မှာပေါ့ဗျာစုစုပေါင်းကျော် minute 900ကျော်ရှင်တန်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာဒါတကယ်ချင်းတော့ပုံမှန်ပေါ့ဗျာ classic ပွဲဆော့တော့ပါဒီ mission ကလည်းကျော်လွယ်တကူ complete ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်ဗျာနောက်တစ်ခု mission ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် travel more than 10,000 meters while operating any vehicle in classic mode ဒါဆို classic mode မှာပဲတကယ်ချင်းတော့အနေနဲ့ကြိုက်တဲ့ motor ရင်မောင်းလို့ရပါတယ်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် meter ပေါ့ဗျာ 10,000 ပြည့်အောင်ကျော် motor ရင်ပတ်မောင်းရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာကြိုက်တဲ့ motor ရင်မောင်းလို့ရပါတယ်ဗျာအဲ့လိုပုံစံကျော် meter 10,000 ပြည့်အောင်ကျော်ပတ်မောင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီ mission ကလည်းကျော် complete ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်ဗျာ okay ဒါဆိုတကယ်ချင်းအားလုံးအနေနဲ့ပေါ့ဗျာဒီကျော် M18 ရဲ့ပထမပတ် week 1ကျော် RP mission တွေအလွယ်ကူဆုံးဘလို့ဖြည့်ရမလဲဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှတော့ကျွန်တော်နားလေသဘောပေါက်သွားပြီလို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်ဗျာဒါဆိုကျွန်တော် week 2နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှကျွန်တော်တစ်ချက်လောက်ပြောကြည့်ကြည့်ရအောင်ဒီမှာကျွန်တော် week 2ပေါ့ဗျာတပတ်ကျော်ကျော် mission တွေကိုဘလို့ဖွင့်ရမလဲပေါ့ဗျာဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးမသိသေးတဲ့တကယ်ချင်းတွေကိုပြောရအောင်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီကကျွန်တော် RP EZ mission license ကနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှကျွန်တော် video အသေးစိတ်တစ်ပုဒ်တင်ထားပေးတာရှိပါတယ်ဗျာနောက်ဆုံးကျွန်တော်အဲ့ video ရဲ့ link ကိုလည်း description ထဲမှာဖော်ပြပေးလိုက်ပါမယ်အဲ့ video ကိုကြည့်ဖို့ပြောလို့ပါတယ်ဗျာဒီမှာကျွန်တော် mission တွေကိုတပတ်ကျော်ဘလို့ဖွင့်ရလဲပေါ့ဗျာ okay ဒါဆိုကျွန်တော်ဒီက week 2ရဲ့ကျွန်တော် mission တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှတစ်ချက်လောက်ပြောကြည့်ကြည့်ရအောင်ဗျာပထမတစ်ခု mission ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ use first aid kit 30 time in classic mode ဒါဆိုတော့ classic mode မှာဒီက first aid kit ပေါ့ဗျာစေအေးကိုကျွန်တော်စုစုပေါင်းပေါ့ဗျာအခါ30အသုံးပြုရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခု mission ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ pick up ghillie suit in 5 matches in classic mode classic mode မှာဒီက ghillie suit ပေါ့ဗျာမြောက်ဝတ်စုံကိုကျွန်တော်၅ဘွဲ့ကောက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခု mission ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ spend 100 minutes in matches ဒါတော့ပွဲလေးမှာ minute 100အချိန်ပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာအဲ့လိုပုံစံကျွန်တော်စုစုပေါင်း minute 600အချိန်ပေးလိုက်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီက mission ကလည်းကျွန်တော် complete ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်ဗျာဒါဒုတိယအပတ်အတွက်ပြောတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာနောက်တစ်ခု mission ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ equip two firearm with full attachment at the same time in 3 classic mode match ဆိုရင်မှာပေါ်ပြပေးထားရှိပါတယ်ဒါကျွန်တော်ဘာလို့ပြောရလဲဆိုတော့တကယ်ချင်းတော့နေ classic mode မှာပေါ့ဗျာ firearm ဆိုတာကျွန်တော်တနက်ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်တကယ်ချင်းအားလုံးနဲ့တနက်နဲ့လက်ကျော်ခြင်ရမယ်ဆိုတာသိကြပါတယ်ဗျာအတနက်နဲ့လက်မှာပေါ့ဗျာရှိသမျှကျွန်တော် attachment တွေအကုန်လုံးတိုက်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တကယ်ချင်းတော့ SMG ဖြစ်စေ AR ဖြစ်စေနောက်တစ်ခါ sniper ဖြစ်စေပေါ့ဗျာအစားရှိသဖြင့်ကြိုက်ရတဲ့ကျွန်တော်တနက်နဲ့လက်ကိုကျွန်တော်ခြင်လို့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တက်ရတဲ့ကျွန်တော် attachment တွေပေါ့ဗျာ scope တို့ grip တို့နောက်တစ်ခါ muzzle တို့ stock တို့အစားရှိသဖြင့်ပေါ့ဗျာတကယ်ချင်းတော့ခြင်တဲ့တနက်မှာကျွန်တော်ဘယ်ရဲ့ attachment တွေကျွန်တော်တက်လို့ရလဲပေါ့ဗျာ attachment ကျွန်တော်အကုန်လုံးကျွန်တော်တက်ရမှာပ
Pay Pipari Yam, Tanana Laluma Tayama Pipari, Lassi Mo Tomwe Mabo, Tanana Lamacho, attachment a Pita Limes, and Ria Missionajo Pido Mabe Pipari Yam, Timacho Piosi Ashia, Iatanajo, Miazuma Chimes, and Poet Nazinoni, a canter cycle to me Hama Pipari, Digonage or Tayama Babe Pipari Yam, Paulus or Loma attachment or Kono Tayames, and Matua Popia Pitarashi Barabiam, now some Nazinoni, a canter sign metap and a cultural attachment, Ivari, a Kono Talade, I am missing a Puse, Imajo, Elujo, Pionija Balim, Dajambo, a canter cycle, or Tayama Babe Pipari Yam. Okay, this is your Narku mission, which means you know, eliminate 14 and move with M249 and Classimo Rajo Classimo Maria M249 and Sale Yao Tayama Pipare and Arku mission, which means you know, eliminate player with vehicle 4 time with team in Classimo Raclesimo Mabobian, Moto in H or Yendu Leo, which are Taitayama Pipare, but also a poem of Yakua Moto in a type of Matala Puku, Fetting Asianta Lighters when a mission Aku Simale Pima Pipare Yam. Your Narku mission, which means you know, eliminate 2 enemy with DBS in Classimo Rajo Classimo Maria DBS Nebo and Nayago Tayama Pipare and Arku mission, which means you know. Eliminate 5 enemy with pistol in any mode. Pistol tanana yendu ngaya ko bawe chaita mode ma jo talu ya ra be phit par ba classic mode ma mho wa chaita mode ma yendu ngaya ko jo pistol ne tay ya ma be phit par ba naru ko mission ko chi me so yin no dile total of 500 damage with headshot in classic mode jo classic mode ma bawe yendu jo damage 900 pe ya ma phit par de ma jo gao ma jo damage pe ya ma be phit par ba yendu ya jo gao ma bawe chi san man ma le me tngin jo classic mode so de kha paw bya damage 900 pye twa bi so na dile mission ga le auto pye twa ma be phit par bya okay da so jo naru ko mission ko chi me so na eliminate 22 enemy with M7C2 in classic mode. Haro chor classic mode ma M7C2 ne yendu chor nasan ne yau ko tai ya ma be phit par lay. Na khu mission ko chi me so yin no deal 5000 damage in arena mode. Haro chor arena ma paw ya yendu su su mon chor damage 9000 pi ya ma be phit par lay bya. Na khu mission ko chi me so yin no rescue teammate 8 time in classic mode. Haro chor classic mode ma ko phwe tngin chin yo paw ya ma chor shit kha chor ke ya ma be phit par lay bya. Ba ko phwe tngin chin ya knock out phit twa bi so yin revive floater myo be phit sin. Na khu a di ma chi me so yin ko phwe tngin chin yo paw bya. Naw so ko a ti twa de paw bya recall mode de ba de son ni ya recall pyan kho lo ya de so yin no recall comes when the mission ga pi me lo tin ba de ba dai mai chaw da ga chaw le ma san ya di lo ati cha lo pyo ma ya ba bya adika tu ga paw bya ko phwe tngai chin chaw shit kha chaw ke khai na be phit par dai bya okay da so tngai chin a lo ni ne paw bya chaw khu phaw pya pi le de PUBG mobile ye M18 paw bya week 2 cha RP mission ne alwe khu song blo phie ya ma le da ne patat pi ma le chaw totor le ko na le tbo paw twa yi lo chaw myo le ma dai bya naw de khu chaw daily mission ne yu chi me san tngai chin ne a lo me ti ye dai mission ne win pi ba di ma chi me san daily mission ne ba di solo yi ha da be phit par dai bya di ga ni chi me san RP point chaw AG lo ya shi ma be phit par dai bya okay da so chaw le ဒီ video လေးကတော့ဒီလောက်ပါပြီ။တကယ်ချင်းအားလုံးအနေနဲ့ဒီ video လေးကိုမျက်တက်မယ်လို့လည်းကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်ဗျာ။အခုလို video ကြည့်ရှုပေးတဲ့တကယ်ချင်းအားလုံးလည်းကျွန်တော်ထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ဗျာ။